Oi, ang tembak bati mana surang? Sakit ang mo dek ko pengen barangkang tembak ke betul. Ha itu lawang, nak manangan kuku ayam pagi. Ang sangko panih nak keberantang batuy. Kuku ayam kancang agar nang ada goda je lah tengah hari empat dang. Tengah hari berantang mo juga lalo ang uro. Yo baale dang mo dek ko pandangan gini. Kagak dia lah bangsa Indonesia uro. Jam segi ku masyarakat mo juga lalo uro. Waang mo dek santiang lu mengecek terengah den mah. Kacang nak tahu dan jam siko ang bu jago lalo lah. Waang sok tahu tu na male dendang. Woi sakit, ada ke kamai ko singgah nang kumagayang lu dan tanyuan nang kagayang. Waang masih lalo. Ada nong gitu ah. Oh iyo, ada tugas sama tadi. Itu ni magadang. Kamang malam tadi mang ya. Itu ndak harus luang tahu tu doh. Urusan magadang tuh. Kok terangnya info dan orang kehilangan bekoma. Wang dan jagi. Bato langsung jangan ditembak ni ke Denmark. Jangan doh jadi memaliang tu lain. Adalah to baik ini. Iko sa din ka sa may luwa ka sugaw ma. Kung upiya din na. Kung upiya din na. Enggak remeh den. Mota ka mota aja mah. Urang je lah pulang surau tu. Ha, lah pulang pak tu surau empat danga. Ang ajaknya mota mah. Lah tinggal sama yang negara. Aku ada lo nang kesalahan. Ada nak demi bawang itu mah. Namang gadak kami ko ang. Ngalo dengan kesalahan mah. Oh iyo lo ya. Oh iyo batanya nih kang. Apa nama manon di? Mau dewa kamatin biniang mau deh. Ah itulah danga. Ada lagi panik panarang gini kemarin. Apa lah nanang panian. Coba ang ceriton ka din lah. Sadia di danga. Malih dia menceritonya kang. Apa lo nang sadia itu? Jalan lah yo. Dan cerita nama, indak nak manangi hang, paling sabak ang mananganya mas. Oh, wai. Kalau basalan banana nang para sene. Aku yo coba lang ceriton ka din lah. Dan cerita nama, percuma aja nyo. Nanadin ndak juga tertolong dang no. Dia itu mangkonyo. Ang ceriton salah ka din. Mataw na daw jalan keluarnya din. Ah jadilah, dan coba lah mencurang ke yang ndak. Umah ni lempak dang kan? Banyak biaya kata makan dia dang goli jalan dang kok. Ah nanti lah mah. Urang rumah dan sarang sarek banakan duangannya kini kok. Dan nantannya kagayaknya dulu. Yo kadang ba aibo dia mencediaknya. Yo kadang kalau tinggal yo den nama. Yo kadang makan kadang indah dan tinggallah sementara di tempat gayanya dulu. Udah itu jalan yang sebuah dan di Kama lah dicari biaya untuk malahian dang kok. Alung perlengkapan bayi kaden Bali le do. Bagi kiroang. Dia ka bisa menolong dan gati. Ada nih yo ndak bisa menolong jo biaya doh. Tapi setidaknya dia bisa menolong jo caro. Tahu ndak? Jo caro apa lo lah den kang tolong kok. Model abana lo cari duit ang empat ya den. Ha itu salang cek. Mas pilihan uang tu nang kang ubah lah. Mas pilihan ba alo ada nang gecean kok. Karajong honja-honja ini mudia lantang lantung king kemai karajong. Batu sih mayo kenyataan itu. Tapi setidaknya undangan lah. Sikit nestek lah. Adik, dan coba lah mendengar saran dari yang dulu nak. Ang caliak lah. Baamo dia yang gini kok. Ya caya bana dia. Odang mati rono ang dia nak do gairah hampak dia. Kalau modeko jang mah. Siko ke siko jang ah. Bilola kado perubahan itu yang. Ang nyabui ang lagi payah. Kok payah na maco mah. Payah na ko de bendilai. Alam atau balampok lah. Badan balacui. Bakat telanjang lo nang basalai. Tapi cie na makan tapi duo. Entahlah. Galak kan ciang. Ambo galak sih orang sedom Pak Dan mah. Yo, maaf Dan. Kini ko coba lang pikir. Mamanuang sendi ang daroy. Amo aja piti itu tibo surang Piti jatuh di langit kang tunggu. Ele, masam tapai dang ko. Tapai kepala paang nang samdang. Tu usul nang kaden lakuan dayang. Itu bana pertanyaan yang tunggu mah. Kini ko liam muang. Tenajang mencipiti odo gini ko. Di malah ka dicipiti. Maliang lo den kang ajak lo. Kok maliang iyo ndak takau den do. Kabangandang-andam dan di kandang stumbin ndak talo den do.
Nak maliang do kanciang. Tadi sabui kang mah, ada atau baik. Kok pian pak dang do. Tukang mah kada cari pitih lah. Pai je lang sa modern gini kok. Pek lah kau yang menci pitih ke ciang. Yo capek lang ikut dan. Lihat nang jalan kok. Kalau pergi ke Kerajo sama modern kok ya. Tanggal atau pang lah. Jalan banyak sepak kumpak dang, tengah tumpah ke ciang. Para lu kaki baru tumpah dang eh. Oh iya ya. Nak ngarati ba lau mek video. Angka mah dengan bawa kau menci gunjo dengan bawa kau. Gunjo kini yang gunjo malah aku gini kok. Nak aku ayam nak. Au buang nyojo kuku ayam kanciang. Pandai lo yang menyebut gunjo ndak laku. Sakit ang mana? Kan senang hati yang tau menceli anggalak tu. Kini sebenarnya kamar dan kang bawa lo. Kini kau ikut yang salah dan lain. Di situ macam bitih. Di mana bitih tu? Dia cari nak lai. Banyak. Yo cari nak kerambia tu lai. Cari karambia rupanya. Ang sebut lah dari tadi kanciang. Pek lah. Sama ngai lang pada dia. Ayui. Umai ala pasal buat macam tu. Oi, kemai lang. Kamu di ramali lang manonoh je. Apa je dia ang ko? Sasak sadoi mah. Wah, ang banyak na drama na mainan Pak Den. Drama dah kan. Siang. Tunggu lah. Ang banyak sasak persiapan kan baru. Ui. Ikut baru. Wah, pasal sediang ya. Ba ala nak sedia like ko sawo den tori. Ko nak lapis di saku den tori ko. De kanciang ang gomo. Sabanai sari ko dua kawang di den mah tapi kini ko ada menolong sana. Kau karek dua ini. Kini nak boleh tu loh. Kini ada yang matur jalan lah. Ini uang mencari ke bagian sinan, ada mencari ke bagian situ lah. Cak lah ide yang ya. Lah, boleh lebih tiwa. Semua. Lah. Sana menolong gini ya. Sudah bisa mah. Nah, kini ko di mak subok ko. Bas subuh. Ditugu jam balai yo subuh ko. Tugu jam balai. Tu ide ni dah lah. Siap. Lah, pecah lah.